Vati, die möchten uns alle verarschen, bis zum „Mir werden alle sterben“. Die Wahrheit liegt wohl irgendwo dazwischen. Was immer ihr glaubts, mir wurscht, glaubts es gern. Ich glaub momentan mal nix mehr. Ich glaub, nix glauben is momentan net schlecht. Weil momentan möcht ich einfach grad mei Ruh, da kimmt mir nix glauben aa grad recht. Wahrheiten gibt's viele. Was mich so anzipft, is die Schimpferei und die Gscheitmeierei. Und mittendrin werd irgendwo die Wahrheit sein. Von „Die wissen eigentlich gar nix“ bis zu „Die wissen alles und sagen's uns net“. Es waren die Chinesen, na, der Bill Gates, einmal war von Fledermais die Red. Jetzt mach ich mir keine Sorgen mehr, denn da bleiben zur Zeit so viele dran. Und Facebook zeigt mir momentan aa, dass wir Millionen Experten haben. Wahrheiten gibt's viele. Was mich so anzipft, is die Gscheitmeierei und die Schimpferei. Und mittendrin werd irgendwo die Wahrheit sein. Wo die einen sagen: „Lass die Alten doch sterben“, sagen die anderen, das is menschenverachtend. Für manche is wieder zwar die Pest, für einen grad ein Strauch, wenn sie's näher betrachten. Von „Man kann net jeden über 100 retten“ zu „Die möchten die Weltbevölkerung dezimieren“. Meinungsmäßig geht's zu wie auf dem Hamburger Fischmarkt. Ich hab schon runtergefahren, mein Hirn. Wahrheiten gibt's viele. Was mich so anzipft, is die Gscheitmeierei und die Schimpferei. Und mittendrin werd irgendwo die Wahrheit sein. Von „Bei mir hat sich nix verändert“ zu „Die möchten, dass wir nur noch mit Karten zahlen“. Von „Gesundheit, Safety first“ bis zu „Der Rubel muss wieder rollen“. Von „Wann kommt jetzt endlich die Tracking-App“ bis zu „Das war's jetzt mit der Demokratie“. Mich interessiert das alles net, denn über mei Wahrheit bestimm immer nur ich. Denn Wahrheiten gibt's viele. Was mich so anzipft, is die Gscheitmeierei und die Schimpferei. Und mittendrin werd irgendwo die Wahrheit sein.